Gwenno, diolch yn fawr iawn am ymuno efo fi. Ti yma heddiw i siarad am albwm newydd sydd allan yn fuan iawn. Ydw, ni wedi bod yn recordo ers dros flwyddyn nawr a wedi rhyddhau cwpl o senglau. Ni wedi rhyddhau sengl arall cyn bo hir gobeithio ac bod jyst cyn yr albwm. A albwm gynta sydd bach yn od achos fi'n dylen ni fod i ryddhau tua 8 o albwms erbyn hyn, ond fi ddim wedi. Ond mae'r amser, mae faint o amser wedi cymryd i ni i recordo fe jyst i roi cyfle i datblygu syniadau a pethau. So, bod yn anoddach pan ti'n recordo gatre i gymharu ag os wyt ti'n mynd mewn i studio, mae ti'n rhoi bach o rhyddid i ni hefyd. Ti di ail-greu dy hun dros yr 2 flynedd dwytha ar dy sŵn ac yn y blaen. Ail-greu hynna'n sy'n mor wahanol yn Gymraeg, yn dweud? Yndi. Hynny di'n andarnes, ac ydy'n anod o gyrru. Ie, mae chydig bach yn athronyddol, sori. Na, gret! Be fi wedi ffeindio dod nôl i Gymru yw bod fi wedi cwrdd â lot fawr o bobl newydd sydd wedi agor yn llygad i feddwl am beth cerddoriaeth yn wahanol. A fwy na ni, jyst i gadarnhau y teimladau o dyfu am beth cerddoriaeth yn y lle cyntaf. Mae yna lot o sôn wedi bod yn ddiweddar bod yna ddim digon o pop Cymraeg. Wel... Sy'n ti rhywbeth i adio at hyn? Mae dy fi rhywbeth i gyfrannu hynna, achos fi credu bod angen... Mae yna pop a mae yna pop yn dos e. Oes. Nawr i fi, mae pop yn cynnig yn gorau Prince, David Bowie, girl groups, Beatles i ryw raddau, KLF, a wedyn mae yna bop bach yn wahanol i hwnna, so fi'n meddwl, fi'n credu bod Cymru'n sicr yn gallu cynhyrchu KLF, a fel ti wedi gweld pobl fel Syci Bwsgawen, mae hi'n y siampl orau fi'n credu o pop Cymraeg. Fi'n falch mewn ffordd bod ni ddim yn gallu cynhyrchu Katy Perry, achos fi'n credu does dim angen y teip na o beth, fi'n meddwl, ond mae'n angen fod pop deallus a chwareus. Fysa ti yn cyfeirio at dy albwm newydd di fel pop arbrofol, achos caneuon pop wyt ti'n neud dyna ydyn nhw mewn gwirionedd. Fi'n meddwl bod yn albwm i bersonol yn hynod arbrofol. Mae fe'n fwy o gasgliad o'r holl syniad fi wedi cario dros y blynydde mewn ffordd, a fi'n gobeithio gwthio mwy o syniadau mewn. Ond gyda albwm fi credu fi wedi bod mewn band pop am 7 mlynedd. Mae hwn jyst yn falle yn ffordd i fi allu ail-sefydlu yn ylanwadau i a lle fi'n dod o, fi credu. Os yw rhyw fath o daith yn mynd i gyd-fynd efo hwn, sut mae'r peth byw yn mynd i weithio o hyn allan? Fi'n gobeithio, fi angen trefnu taith. Mynd falle dros y môr, falle i... Sir Fôn, mae hynna'n bach o risg. Ond fi'n mynd i chwarae Sir Fôn, so falle ddylen ni. Ie, falle ddylen ti. Ie, a mae set-up fi nawr, just fi yw e, a allai neud lot fwy arbrof fi gyda loops a pethau fel yna, a gyda'r llais. So, fi wedi neud e mor portable a phosibl, felly mynd i unrhyw le.